Dichasá, tu lágrima de salir a nulo, nega palí, casiría patiscuidi na cubigulle, tigisacca la sinissi. Tu lágrima cali, casigenda rolu meja, tigidalle genda cavani. Tu ticalabe, dichasá, che seda vega cegici, la caspinni lunga. Usi pani lì, nala, na yecce sa zaia ne sa cielo, sapoteco, quien te levantará del sitio donde te hallas y te brinde cuidados, como cuando se brinda al niño recién nacido para darle valía en su crecimiento? ¿Quién te cogerá como se toma el alimento sobre la mesa para multiplicar la vida? Quien quiera que seas zapoteco, no vendrá de pueblo ajeno. Tu misma gente dará valía a tu existencia. Padiushi binishki yeka, yanaji, jinanjo, stika di chagie, kadija stinu, ni aparala tu chupadija ni bika. Amado Nervo, Lani en paz, pitishini dichasá, tibadungiu, nibisidi para usidi, Guillermo Bernal Gómez. ¡Vivan nuestras lenguas indígenas! Sí, hermanas y hermanos, vivan nuestras lenguas indígenas en los labios y en los corazones de todos los que amamos, defendemos y preservamos el legado cultural de nuestros abuelos. Soy juchiteca de nacimiento, zapoteca de corazón. Amo el zapoteco y en esta guelaguetza de la palabra quiero compartir con ustedes el poema de Amado Nervo, En Paz, traducido al zapoteco por el maestro Guillermo Bernal Gómez. Nuchisan, makuganda wajina gentanabani, riguanda yali, tinigite luna, kenyudiji, jinyane yuba guppa, wasaka kani, yana kayuya, kaluche nesaguzaya, nana chicheka, Nesa canna abisaya, rabidie gendanaji, negendana java, rake gulle, nina chawi, nenina java, rabijiba yagagie, bidalle gie pisava, chandi, gukaba dungiune mawanise, te kenyuchi niniu. Na que sanite, gupas tan legue la ñase queñanda, la caqueñaguna, si caru guiraba canga, saqueca gupaguela, chawito, que si anda, gunashie, gunashi cabena, gupillas tinne lo avisano. Gendanabani, gastinusabuna, gendanabani, nojisanu, en paz. Muy cerca de mi ocaso, yo te bendigo vida, porque nunca me diste ni esperanza fallida, ni trabajos injustos, ni pena inmerecida. Porque veo al final de mi rudo camino que yo fui el arquitecto de mi propio destino. Que si extraje la miel o la hiel de las cosas, fue porque en ellas puse hiel o mieles sabrosas. Cuando planté rosales, coseché siempre rosas. Cierto, a mis lozanías va a seguir el invierno. Mas tú no me dijiste que mayo fuese eterno.
Hallé sin duda largas las noches de mis penas, mas no me prometiste tan solo noches buenas, y en cambio tuve algunas santamente serenas. Amé, fui amado, el sol acarició mi faz. Vida, nada me debes. Vida, estamos en paz. Yushki Ishe Pelatu, muchas gracias. ¡Viva nuestras lenguas indígenas!